diñu iêu lŏ bi kƀĭn lŏ. Anei mjăk ti pă tô, anei đĭ êdeh ñu dih. Phung dih anăn pă čô anăn, anei pă leh. Lŏ nao ti hội trường anei, diñu bi kƀĭn lŏ. Đa máy móc diñu ƀơi anei leh. Anei ayŏng adei. Máy móc diñu ƀơi anei, đa diñu sắp xếp leh mnuih dôk kơ ti, mnuih kăp quay video phỏng vấn. Yua diñu čiăng dlăng ƀuh lač čăm gru ayŏng adei, diñu bi hmô leh anei leh anăn diñu bi hmô klei đĭ êñan. Leh anăn diñu čiăng ƀuh jih năng dŏ bruă diñu ngă ƀơi anei. Diñu săng lên đài truyền hình diñu, snăn ayŏng adei. Anei jing phung mnuih mơ̆ng truyền hình dih, mơ̆ng New York dih ayŏng adei. Anei anăn diñu êmuh leh, anei dŏ diñu ngă anei, jing pô mblang diñu. Năng dŏ mta diñu čiăng, năng dŏ mta kƀah jing pô hưn diñu, čiăng kơ arăng đru drei ayŏng adei. Snăn. Anăn hmei lač leh ngă dôk knưl dŏ mmuñ. Anăn diñu mơak snăk, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Hă? Hlăm sang anei ayŏng adei. Anei hlăm sang leh, xã đội leh mơh ñu dăp ti anei. Máy móc diñu mơh, djăp mta anei dih. Snăn jing klei bruă ngă ƀơi anei amâo ai mang ayŏng adei. Dŏ djăp mta dŏ drei ngă arăng myuôm. Arăng myuôm, knŏng djuê ana drei ñu ka thâo săng ñu dlăng ai mang. Kyua mơ̆ng kbiă hriê dŏ anăn ayŏng adei. Kbiă mơ̆ng drei amâo thâo săng. Tah kâo lač kơ phung đăo drei kăn djŏ leh mơh, tah kâo lač drei phung amâo đăo kăn djŏ leh mơh, phung amâo đăo bi čam tăng hĭn amâo thâo ƀuh ayŏng adei. Phung amâo đăo, phung đăo drei kăn thâo ƀuh leh mơh, phung amâo đăo bi čam leh. Snăn anăn diñu čiăng ƀuh đa năng dŏ drei mâo hlăm sang, pruê̆ čing, pruê̆ kpan, leh anăn rup aê khua păn kŏ drei, knưl si ngă hlăm lam, hlăm sang dlông ƀuôn ñu čiăng kơ thâo klei hdĭp drei đưm dih. Snăn arăng mkra êlâo leh, arăng mơar klei êmuh, klei wĭt lač arăng mkra êlâo leh, ayŏng adei, knŏng pô dôk anăn ka ti thâo, blah anăn thâo miêt hĕ, jing yap ñu khua Mil Chil hlăm STMP drei anei. Nao ñu arăng blŭ hĕ ñu, arăng phỏng vấn ñu, arăng êmuh ñu, snăn ayŏng adei. Anăn jing ti tluôn anei. Jing arăng čiăng ƀuh jih dŏ drei ngă hlăm sang anei gơ̆ ayŏng adei. Snăn gơ̆. Jing sa klei mơak. Êlâo hĭn drei mdơ̆ng klei hdĭp ayŏng adei, drei amâo mâo ôh klei hdĭp mda. Ih čiăng ngă dŏ kăn anăn ñu soh ayŏng adei. Êlâo hĭn leh klei hdĭp mda ñu pia sang, ih mâo sang, ih mâo phŭn, ih mâo mta anei mta dih. Anăn kơ ñu guôp yơh, sa drei lač anăn phung drei đa nao biểu tình, đa čiăng mta anei mta dih. Bi ti tluôn drei lŏ amâo ngă sa mtŭt sa mta ôh. Lŏ amâo dôk dôk ôh, sang dôk kăn drei mkra leh mơh. Đa dŏ anei mta anei mta dih drei amâo ngă ôh. Ƀơ arăng čiăng hriê kơ drei trŏk drei, brei digơ̆ dôk, trŏk digơ̆ kđup drei lač. Snăn leh ayŏng adei. Kâo blŭ ñu ƀiă snăn. Ƀiădah mrô sa leh arăng brei drei pla phŭn ayŏng adei. Si ngă pla phŭn? Drei pla mnuih ƀuôn sang drei, drei pla ƀuôn sang drei. Anôk anei anăn msĕ si snăn anôk hlăm čar drei dih mơh, yua anăn arăng iêu leh second home, ñu pia leh sang drei dih mâo mơh, sang tal phŭn drei leh sang ti ala dap kngư dih, sang tal dua leh sang drei ti anei. Kâo blŭ klei kơ sang, tah kâo blŭ hlăm čar leh, čar kơ dih anăn, čar tal êlâo anăn, čar phŭn anăn. Bi ti anei leh čar Đêga tal dua. Nah, snăn nah. Arăng iêu, yua anăn arăng iêu leh čar Đêga tal dua ti anei. Arăng brei lăn kơ găt gĭn ti anei anăn leh hlăm êngao snăn ngă. Arăng čiăng brei sa si drei mdơ̆ng ƀuôn sang mơh, mdơ̆ng sa si knŭk kna mơh. Snăn leh ayŏng adei. Bruă arăng čiăng kâo blŭ gŏ leh jing arăng brei drei mdơ̆ng knŭk kna. Arăng brei mdơ̆ng lĭng kahan. Arăng brei mdơ̆ng ƀô̆ anei, arăng brei mdơ̆ng ƀô̆ dih. Yua anăn arăng brei mdơ̆ng drei ƀĭn dŏ anei. Bộ Văn hóa drei kăn mâo anei, Bộ Thông tin drei kăn mâo anei, Bộ Chính trị drei kăn mâo, bộ drei kăn mâo, mâo arăng lač drei ngă dŏ anei, dŏ anei, dŏ anei, dŏ anei, mâo djăp mta kdrăp anei. Leh anăn kơ ih nao sa blư̆ ti ñu pia dŏ bất ngờ jing. Mơ̆ng anăn kơ ti mă ai tiê ƀuôn sang, ƀuôn sang drei thâo leh, ô, Đêga drei mâo knŭk kna sĭt, drei mâo lĭng kahan drei sĭt, drei mâo đài truyền hình drei pô, drei mâo anôk bộ thông tin drei pô, drei mâo ngân hàng drei pô, drei mâo công ty drei pô, djăp mta drei mâo leh. Ƀiădah mơ̆ng anăn drei nao sa blư̆, mơ̆ng drei mâo djăp, mơ̆ng anăn drei nao mă diễu hành mă sa blư̆, djŏ sa ară anei ôh, nao biểu tình akâo klei êngiê, nao biểu tình čiăng kơ klei êngiê, klei khuăl, anăn jing klei blŭ amâo djŏ ayŏng adei. Kyuadah arăng thâo drei, drei ka mâo sa mtŭt mta, ngân hàng quốc tế drei ka mâo mơh anei. Dôk hlăm quốc tế drei ka mâo mơh anei. Dôk hŏng Bộ Ngoại giao arăng drei kăn mâo mơh anei. Dôk hŏng bộ dŏ anei bộ dih drei ka mâo mnuih ôh. Yua anăn arăng brei drei mdơ̆ng klei hdĭp. Drei kmâo kmă lah ayŏng adei ah. Kâo lač anăn arăng dê thâo nao kơ mtŭ kơ mlan drei čĭp Thái Lan drei ka thâo mkra mơh hĕ ƀuh mơh. Kâo blŭ snăn lah, drei tah drei blŭ klei mtơl ayŏng adei. Snăn lah, anăn jing djŏ ênưih ôh, drei lač, čiăng kơ klei êngiê mgi kơ dih khăl čăn pô. Tơdah klei anăn drei blŭ mơh, ñu ka truh hruê drei blŭ ôh klei anăn. Êlâo hĭn drei blŭ klei hdĭp anei êlâo hĭn. Drei mdơ̆ng anôk jơ̆ng drei mâo anôk jưh drei lač, drei mdơ̆ng anôk drei mtuôm ƀô̆ mta, drei mdơ̆ng anôk brei arăng thâo kơ djuê ana drei. Snăn ayŏng adei kâo blŭ ƀiă mơh snăn, yap anăn năng dŏ hing ang ayŏng adei. Anăn Đêga drei hing ang, tar ƀar anôk arăng thâo, quốc tế ñu thâo, djăp ala čar arăng thâo. Mông anăn arăng mpŭ kơ drei, mông anăn arăng đru drei, mông anăn Yuăn ñu huĭ kơ drei. Ară anei ka mâo arăng đru drei, arăng ka thâo drei ôh, arăng thâo đru drei ôh. Yua anăn klei hing ang ñu yuôm snăk ayŏng adei. Drei ka mâo klei hing ang ôh, si thâo arăng đru drei. Drei mâo klei hing ang kơ lĭng kahan drei mơh ktang, phao tuang drei ăt drei mơh ktang, ăt drei mơh prŏng. Djăp mta anei mta dih drei mơh ktang, anăn kơ drei hing ang anăn kơ djăp ala čar arăng ủng hộ ih drei snăn ayŏng adei. Anei thâo ngă mă sang anei mơai leh mơh Mi gơ̆, lač jăk anăn, dah drei thâo ngă djep, thâo ngă ao, tơ anăn bi ča leh Mi gơ̆ bi yuôm hĭn. Arăng dê nao kơ mtŭ kơ dê kơ mlan leh arăng dê ƀiă. Bơ drei ka, drei thâo ngă dŏ điêt anei lŏ ayŏng adei. Đăm ôh msĕ si pôl lăn kăn kâo lač anăn, sa bi kƀĭn đuč grăp hruê năm bi kƀĭn, bi luôn anei sa hruê kăm anei, hruê kăm anei dơr mnuih êdei anăn lŏ bi kƀĭn. Kăp ti anăp luôn, anăn kăp êdei lŏ bi kƀĭn. Kƀĭn amâo mdei ôh jing, amâo ƀuh dŏ drei ngă sơ̆ tơm ta. Hdĭp čar Mi anei dŭm pluh thŭn anei, amâo ƀuh dŏ ngă sơ̆ tơm ta, ayŏng adei. Dah kâo blŭ snăn sa klei sông, amâo jăk ôh. Amâo ƀuh dŏ ngă ai đê drei ñu hơ̆k klei blŭ, ayŏng. Hơ̆k gĭt gai arăng, hơ̆k ngă khua. Amâo khăp ôh klei ngă bruă dŏ jăk mŭt drei lač. Dŏ bruă điêt tlâo anăn. Amâo čiăng ôh. Tuh dŏ dgăt dgăt čiăng. Kâo ƀuh djuê ana drei ñu soh leh ayŏng adei. Soh leh, phung ngă đĭ čar ñu soh snăn. Ñu dlăng klei tha kreh jing klei ê mang. Dŏ klei krŭ anei ñu lač prŏng. Ƀiădah leh, nao hŏng knŭk kna Mi leh, nao hŏng klei bhiăn leh, amâo djŏ ôh ayŏng adei, mơ̆ng klei điêt êlâo hĭn. Năng dŏ arăng brei drei ngă, drei ngă dŏ anăn yơh. Drei mâo ƀô̆ anei. Arăng lŏ trâo ƀô̆ kăn drei lŏ ngă, drei bi mâo ƀô̆ anăn, drei kăn mâo ƀô̆ anăn. Djăp mta mơ̆ng arăng kčĕ kơ drei thâo ayŏng adei. Yua anăn arăng iêu phung mâo khua kčĕ, hlei khua kčĕ drei, phung Mi kčĕ kơ drei. Anăn lah. Tui anăn ayŏng adei. Anei ti ñu iêu lŏ bi kƀĭn lŏ. Anei mjăk ti pă tô, anei đĭ deh ñu dê. Phung dih anăn pă čô anăn anei pă leh. Lŏ nao ti hội trường anei. Ti ñu bi kƀĭn lŏ. Đa mă mŏk ti ñu ƀơi anei leh. Ayŏng adei. Mă mŏk ti ñu ƀơi anei, đa ti ñu sắp xếp leh mnuih dôk kơ ti, mnuih kăp quay video phỏng vấn. Yua anăn čiăng dlăng ƀuh leh čăm gru ayŏng adei, ti ñu bi hmô leh anei leh anăn ti ñu bi hmô klei đĭ êñan. Leh anăn ti ñu čiăng ƀuh jih năng dŏ bruă ti ngă ƀơi anei. Ti ñu săng lên đài truyền hình ti ñu, snăn ayŏng adei. Anei jing phung mnuih mơ̆ng truyền hình dih, mơ̆ng New York dih ayŏng adei. Anei anăn ti ñu mơh leh, anei dŏ ti ngă anei, jing pô mblang ti ñu. Năng dŏ mta ti čiăng năng dŏ mta kƀah jing pô hưn ti ñu, čiăng kơ arăng đru drei ayŏng adei. Snăn. Anăn hmei lač leh ngă dôk knưl dŏ mmuñ. Anăn ti ñu mơak snăk, brư̆ hruê brư̆. Hă? Hlăm sang anei ayŏng adei. Anei hlăm sang leh, sa đuĕ leh mơh ñu dăp ti anei. Mă mŏk ti ñu mơh, djăp mta anei dih. Snăn jing klei bruă ngă mơ̆ng anei mâo ai mang ayŏng adei. Dŏ djăp mta dŏ drei ngă arăng myuôm. Arăng myuôm, knŏng djuê ana drei ñu ka thâo săng ñu dlăng ai mang. Kyua mơ̆ng kbiă hriê dŏ anăn ayŏng adei. Kbiă mơ̆ng drei amâo thâo săng. Dah kâo lač kơ phung đăo drei kăn djŏ leh mơh, dah kâo lač drei phung amâo đăo kăn djŏ leh mơh, phung amâo đăo bi čam tăng hĭn amâo thâo ƀuh ayŏng adei. Phung amâo đăo, phung đăo drei kăn thâo ƀuh leh mơh, phung amâo đăo bi čam leh. Snăn anăn ti ñu čiăng ƀuh đa năng dŏ drei mâo hlăm sang, pruê̆ čing, pruê̆ kpan, leh anăn rup aê khua păn kŏ drei, knưl si ngă hlăm lam, Hlăm sang dlông ƀuôn ñu čiăng kơ thâo klei hdĭp drei đưm dih. Snăn arăng mkra êlâo leh, hră mơar klei êmuh, klei wĭt lač arăng mkra êlâo leh, ayŏng adei, knŏng pô dôk anăn ka dưi thâo, blah anăn thâo miêt hĕ, jing yap ñu khua Mil Čhil hlăm STMP drei anei. Nao ñu arăng blŭ hŏng ñu, arăng phỏng vấn ñu, arăng êmuh ñu, snăn ayŏng adei. Anăn jing ti tluôn anei. Jing arăng čiăng ƀuh jih mdŏ drei ngă hlăm sang anei gơ̆ ayŏng adei. Snăn gơ̆. Jing sa klei mơak. Êlâo hĭn drei mdơ̆ng klei hdĭp ayŏng adei. Drei amâo mâo ôh klei hdĭp mda. Ih čiăng ngă dŏ kăn anăn ñu soh ayŏng adei. Êlâo hĭn leh klei hdĭp mda ñu pia sang, ih mâo sang, ih mâo phŭn, ih mâo mta anei mta dih. Anăn kơ ñu guôp yơh, sa drei lač anăn phung drei đa nao biểu tình, đa čiăng mta anei mta dih. Bi ti tluôn drei lŏ amâo ngă sa mtŭt mta ôh. Lŏ amâo mâo anôk dôk ôh, sang dôk kăn drei mkra leh mơh. Đa dŏ anei mta anei mta dih drei amâo ngă ôh. Ƀơ arăng čiăng hriê kơ drei, ti anôk drei brei digơ̆ dôk, ti anôk digơ̆ kđup drei lač. Snăn leh ayŏng adei, kâo blŭ ñu ƀiă snăn. Ƀiădah mrô sa leh arăng brei drei pla phŭn ayŏng adei. Si ngă pla phŭn? Drei pla mnuih ƀuôn sang drei, drei pla ƀuôn sang drei. Anôk anei anăn msĕ si snăn anôk hlăm čar drei dih mơh, yua anăn arăng iêu leh second home, ñu pia leh sang drei kơ dih mâo mơh, sang tal phŭn drei leh sang ti ala dap kngư dih, sang tal dua leh sang drei ti anei. Kâo blŭ klei kơ sang, anăn kâo blŭ lăn čar leh, čar kơ dih anăn, čar tal êlâo anăn, čar phŭn anăn. Bi ti anei leh čar Đêga tal dua. Nah, snăn nah. Arăng iêu, yua anăn arăng iêu leh čar Đêga tal dua ti anei. Arăng brei lăn kơ drei dgăt dgĭn ti anei anăn leh hlăm êngao snăn ngă. Arăng čiăng brei sa si drei mdơ̆ng ƀuôn sang mơh, mdơ̆ng sa si knŭk kna mơh. Snăn leh ayŏng adei lah. Bruă arăng čiăng kâo blŭ gŏ leh jing arăng brei drei mdơ̆ng knŭk kna. Arăng brei mdơ̆ng lĭng kahan. Arăng brei mdơ̆ng ƀô̆ anei, arăng brei mdơ̆ng ƀô̆ dih. Yua anăn arăng brei mdơ̆ng drei ƀĭn dŏ anei. Bộ Văn hóa drei kăn mâo anei, Bộ Thông tin drei kăn mâo anei, Bộ Chính trị drei kăn mâo, Bộ drei kăn mâo, mâo arăng lač drei ngă dŏ anei, dŏ anei, dŏ anei, dŏ anei, mâo djăp mta kdrăp anei. Leh anăn kơ ih nao sa blư̆ ti ñu pia dŏ bất ngờ jing. Mơ̆ng anăn kơ ti mă ai tiê ƀuôn sang, ƀuôn sang drei thâo leh, Đêga drei mâo knŭk kna sĭt, drei mâo lĭng kahan drei sĭt, drei mâo đài truyền hình drei pô, drei mâo anôk Bộ Thông tin drei pô, drei mâo ngân hàng drei pô, drei mâo công ty drei pô, djăp mta drei mâo leh. Ƀiădah mơ̆ng anăn drei nao sa blư̆, mơ̆ng drei mâo djăp, mơ̆ng anăn drei nao mă diễu hành mă sa blư̆, djŏ sa ară anei ôh, nao biểu tình akâo klei êngiê, nao biểu tình čiăng kơ klei êngiê, klei khuăl, anăn jing klei blŭ amâo djŏ ayŏng adei. Kyuadah arăng thâo drei, drei ka mâo sa mtŭt mta, ngân hàng quốc tế drei ka mâo mơh anei. Dôk hlăm quốc tế drei ka mâo mơh anei. Dôk hŏng Bộ Ngoại giao arăng drei kăn mâo mơh anei. Dôk hŏng bộ dŏ anei bộ dih drei ka mâo mnuih ôh. Kyua anăn arăng brei drei mdơ̆ng klei hdĭp, drei ka mâo kmă leh ayŏng adei ah. Kâo lač anăn arăng drei thâo nao kơ mtŭ kơ mlan drei čĭp Thái Lan drei ka thâo mkra mơh, hĕ ƀuh mơh. Kâo blŭ snăn lah, drei tah drei blŭ klei mtơl ayŏng adei. Snăn lah, anăn jing djŏ ênưih ôh, drei lač, čiăng kơ klei êngiê mgi kơ dih khuăl čăn pô. Ƀiădah klei anăn drei blŭ mơh, ñu ka truh hruê drei blŭ ôh klei anăn. Êlâo hĭn drei blŭ klei hdĭp anei êlâo hĭn. Drei mdơ̆ng anôk jơ̆ng drei, mâo anôk jưh drei lač. Drei mdơ̆ng anôk drei mtuôm ƀô̆ mta, drei mdơ̆ng anôk brei arăng thâo kơ djuê ana drei. Snăn ayŏng adei kâo blŭ ƀiă mơh snăn, yap anăn năng dŏ hing ang ayŏng adei. Anăn Đêga drei hing ang, tar ƀar anôk arăng thâo, quốc tế ñu thâo, djăp ala čar arăng thâo. Mơ̆ng anăn arăng mpŭ kơ drei, mơ̆ng anăn arăng đru drei, mơ̆ng anăn Yuăn ñu huĭ kơ drei. Ară anei ka mâo arăng đru drei, arăng ka thâo drei ôh, arăng thâo đru drei ôh. Yua anăn klei hing ang ñu yuôm snăk ayŏng adei. Drei ka mâo klei hing ang ôh, si thâo arăng đru drei. Drei mâo klei hing ang kơ lĭng kahan drei mơh ktang, phao tuang drei ăt drei mơh ktang, ăt drei mơh prŏng. Djăp mta anei mta dih drei mơh ktang, anăn kơ drei hing ang anăn kơ djăp ala čar ủng hộ ih drei snăn ayŏng adei. Anei thâo ngă mă sang anei mơai leh mơh Mi gơ̆, lač jăk anăn, dah drei thâo ngă djep, thâo ngă ao, tơ anăn bi čar leh Mi gơ̆ yuôm hĭn. Arăng ti nao kăm tŭ gơ̆ ti kăm nan leh arăng ti ƀiă. Bơ drei ka, drei thâo ngă dŏ điêt anei lŏ ayŏng adei. Đăm ôh msĕ si pôl lăn kăn kâo lač anăn, sa bi kƀĭn đuč grăp hruê năm bi kƀĭn, bi luôn anei sa hruê kăm anei, hruê kăm anei dơr mnuih êdei anăn lŏ bi kƀĭn. Kăp ti anăp luôn, anăn kăp êdei lŏ bi kƀĭn. Kƀĭn amâo mdei ôh jing, amâo ƀuh dŏ drei ngă sa mta. Hdĭp čar Mi anei dŭm pluh thŭn anei, amâo ƀuh dŏ ngă sa mta, ayŏng adei. Dah kâo blŭ snăn sa klei sông, amâo jăk ôh. Amâo ƀuh dŏ ngă ai đe drei ñu hơ̆k klei blŭ, ayŏng. Hơ̆k gĭt gai arăng, hơ̆k ngă khua. Amâo khăp ôh klei ngă bruă dŏ djă mŭt, drei lač, dŏ bruă điêt tlâo anăn. Amâo čiăng ôh. Tuh dŏ dgăt dgăt čiăng. Kâo ƀuh djuê ana drei ñu soh leh ayŏng adei. Soh leh, phung ngă kđi čar ñu soh snăn. Ñu dlăng klei tha kreh jing klei hơăi mang. Dŏ klei krŭ anei ñu lač prŏng. Ƀiădah leh, nao hŏng knŭk kna Mi leh, nao hŏng klei bhiăn leh, amâo djŏ ôh ayŏng adei, mơ̆ng klei điêt êlâo hĭn. Năng dŏ arăng brei drei ngă, drei ngă dŏ anăn yơh. Drei mâo ƀô̆ anei. Arăng lŏ ktrâo ƀô̆ kăn drei lŏ ngă, drei bi mâo ƀô̆ anăn, drei kăn mâo ƀô̆ anăn. Djăp mta mơ̆ng arăng kčĕ kơ drei thâo ayŏng adei. Yua anăn arăng iêu phung mâo khua kčĕ, hlei khua kčĕ drei, phung Mi kčĕ kơ drei. Anăn lah. Tui anăn ayŏng adei.